Regardez comme un petit peu, là, je peux filmer parce qu'il y a un petit peu moins de monde. Fait que ici, t'as comme l'étiquette I Love Label. Alors, c'est ça. Bienvenue à mon live. J'ai comme une perche de bambou pour pouvoir griller des guimauves au feu. Puis j'ai emmené mes propres guimauves roses. Là, j'attends mon succulent smoothie. Fait que je passe vraiment une très belle soirée à... Je m'en ai dit la vie est belle, mais c'est à la belle de Coteau-du-Lac. Mais oui, la vie est belle ici.